Спеў, абрады, рамёствы – гэта толькі некаторыя элементы нашай беларускай традыцыйнай культуры. Тое, што засталося нам у спадчыну ад продкаў і тое, што мы можам перадаць будучым пакаленням. Мяне завуць Дміцер Косцін. Разам з сябрамі з фонду Тутака запрашаем на чарговую лекцыю з цыклу «Хто ты гэткі?». Характэрныя будынкі ды аздобы. Падляшскія беларускія хаты робяць Беласточчыну адметнай і заўважальнай не толькі ў Польшчы, але і ў свеце. Пра традыцыйную драўляную архітэктуру Падляшша размаўляем сёння з аўтарам шматлікіх даследаванняў, этнографам, доктарам Артурам Гавелам. Podlasie jest obszarem pogranicza. Tutaj mieszały się różne wpływy kulturowe, także to dotyczy oczywiście budownictwa. Generalnie mamy dwa typy budownictwa. Jeżeli mówimy oczywiście o budownictwie tradycyjnym, drewnianym, typ zachodniopodlaski, typowy powiedzmy w okolicach Ciechanowca czy też Wysokiego Mazowieckiego, Siemiatycz, a więc Przysiłka Drobnoszlacheckiego, gdzie mamy osobno budynek mieszkalny i zabudowania gospodarcze. I typ wschodniopodlaski, gdzie zwłaszcza w okolicach Bielska Podlaskiego, Hajnówki, mamy tak zwaną zagrodę wydłużoną typu bielsko-hajnowskiego, czyli budynek łączący pod jednym dachem część mieszkalną i część gospodarczą, inwentarską. Można powiedzieć, że ten podział występuje, ale wydaje mi się, że to by było takim zbytnim uproszczeniem. Tutaj bez wątpienia już wnętrze budynku dużo więcej mówi na temat mieszkańców, bo jeżeli wchodzimy do wnętrza i widzimy w świętym kącie zawieszone ikony, no to bez wątpienia mamy mieszkańców prawosławnych i to też świadczy o tym, że prawdopodobnie mówią tą gwarą białoruską, identyfikują się. Także jest to bardzo trudne do takiego jednoznacznego kwalifikowania, że to jest typ charakterystyczny dla ludności białoruskiej. To jest właśnie wielka zaleta tej tradycyjnej drewnianej architektury, iż ona wyróżniała się, jeśli chodzi o swoje formy, w ujęciu geograficznym, regionalnym, czyli patrząc na chałupę podlaską, od razu można rozpoznać, że jest to właśnie chata z Podlasia, a nie na przykład z Kaszub czy z południa Polski. Dla mnie taką wzorcową chatą podlaską jest właśnie ta chata wschodniopodlaska typu zagrody wydłużonej. To jest chata, która w przeszłości miała dach dymnikowy, czyli nie posiadających komina. I w chałupach tych szczyt, tak ogólnie oczywiście mówiąc, mniej więcej do 2/3 był pokryty słomą, natomiast przy samej kamienicy w górze szczytu był otwór, przez który kiedyś wydostawał się dym. Z czasem on był zasłaniany, zabijany deskami i charakterystycznym jeszcze takim detalem w tym szczycie były śparogi czy rogowniki, czyli dwie deski wycięte ozdobnie w formie zwierzęcych rogów. Tutaj mówiło się o rogach byka, ale też patrząc na kształty tych rogów możemy powiedzieć, że raczej tutaj już było takie fantazyjne ujęcie, bardzo dekoracyjne pod kątem estetycznym. I chata też ta wyróżniała się właśnie taką przesadzistą formą, czyli ten dach dominował nad ścianami, nad wysokością ścian. W przeszłości tutaj też na pewno wrażenie robiły belki, które były z bardzo starych drzew, więc szerokość ich była naprawdę znaczna, bo tutaj dyspozycji było drewno z lasów puszczy, chociażby białowieskiej. No i też okna niewielkie, które w przeszłości miały ten charakterystyczny układ sześciokwaterowy tych
malutkich szybek wstawionych do tych okien, kiedyś jeszcze nie otwieranych. Dopiero po I wojnie światowej one już były dzielone na pół i te skrzydła można było otwierać, więc to jest taka typowa chata podlaska, wschodnio-podlaska. Natomiast ta zachodnio-podlaska to dworek drobnoszlachecki, czyli chałupa z czterospadowym dachem. To jest coś charakterystycznego właśnie dla tych budynków XIX-wiecznych, z gankiem przed wejściem. I cóż, i otoczenie też jest tutaj bardzo ważne, bowiem wokół tych budynków rosły zazwyczaj jakieś stare drzewa, które nadawały taki bardzo charakterystyczny klimat całej zagrodzie, czy nawet całej osadzie. Mówiąc o zdobieniu w kontekście chałupy podlaskiej, myślimy o tych zdobieniach, które jeszcze dziś możemy zobaczyć, zwanych gwarowo-wyryskami, czyli ażurowo wyciętymi niektórymi detalami, takimi jak nadokienniki, podokienniki, listwy podokapowe, wiatrownice. To zdobnictwo pojawiło się w drugiej połowie XIX wieku w takiej jeszcze ograniczonej ilości. Trudno tu jednoznacznie wskazać, kiedy pojawiło się. Na pewno duży wpływ tutaj wywarły budynki stacji kolejowych, które były stawiane w drugiej połowie XIX wieku i były już zdobione. Pewnie też w jakimś stopniu budynki sakralne, a więc cerkwie, które też były zdobione, były takim wzorem godnym do naśladowania. Może też, jeśli chodzi o Białowieżę, budynki w Pałacu Carskim też mogły być wzorem, który w jakimś tam stopniu naśladowano. Trzeba też pamiętać, że Podlasie było wówczas częścią Imperium Rosyjskiego, więc istniała też możliwość przemieszczania się i osoby, które były gdzieś w głębi Rosji, gdzieś jeździły powiedzmy do tych guberni uralskich, a tam szczególnie to zdobnictwo się rozwinęło, też mogły tutaj te wzory przewozić. Ale co też jest ważne, te nasze podlaskie zdobnictwo jest niepowtarzalne. I to jest być może naprawdę wyjątkowe i jednoznacznie można je przypisać właśnie podlaskiemu tutaj regionowi. Dlaczego? Dlatego, że motywy zdobnicze, które występują na tych detalach, które są tam wycięte, są niezwykle charakterystyczne dla, nawet bym powiedział, konkretnych warsztatów cieśli, którzy budowali te budynki, a następnie wykonywali zdobienia. I na przykład w okolicach Bielska Podlaskiego zabudowa Narwi takim charakterystycznym detalem, nie występującym w innych miejscach Podlasia, jest nadokiennik, w którym są symetrycznie umieszczone do siebie jest para ptaków. Więc jeżeli coś takiego widzę, to wiem, że można bez wątpienia wskazać na którąś właśnie z tych miejscowości położonych w tym trójkącie, więc są to bardzo charakterystyczne detale. I w ogóle zdobnictwo, przez to, że było przekazywane w formie nauki zawodu, prawda, cieśla miał swoich uczniów, którzy z czasem usamodzielniali się i prowadzili już własną działalność, ale oni często kopiowali właśnie od swojego mistrza te wzory i przenosili te wzory gdzieś troszeczkę dalej w inne okolice, do innych miejscowości, ale zawsze coś tam dokładali od siebie, więc takie było tutaj twórcze przekształcanie wzorów. A warto to podkreślić, że wszystkie te detale były wycinane według szablonów, więc każdy cieśla miał swój zestaw, którym się posługiwał i stąd właśnie ta powtarzalność tych wzorów.
Oczywiście estetyczne walory tutaj były jakby na pierwszym planie, ale też można mówić o takim bardziej ukrytym znaczeniu tych detali. Wspomnę tu chociażby o oknach poddaszy, które były zdobione, tak jak to podkreśla profesor Szewczyk, w formie przypominającej zdobienie ikon wiszących w domu. Tu oczywiście zamiast ręcznika mamy wycięte firanki z opasek, z desek okalających takie okienko szczytowe. Mamy właśnie te długie frędze, także no, pięknie to nawiązuje. No i też właśnie ikona jako okno do innego duchowego świata, a tutaj też mamy okno, które, prawda, wychodzi na zewnątrz, więc taką analogię można jak najbardziej tutaj znaleźć. Dodatkowo myślę, że niektóre ozdoby, które były wycinane, były w nich takie rysy charakterystyczne. Ktoś chciał podkreślić tą swoją odrębność i chociażby pojawiały się inicjały na narożach, prawda, właściciela, który mieszkał. Ewentualnie, no tak już humorystycznie ujmując, ale jest taki przykład miejscowości Puciska pod Hajnówką, gdzie na narożu mamy butelkę alkoholu i kieliszek, więc ktoś też jakąś swoją filozofię życiową chciał przekazać, prawda, umieszczając takie ozdoby. Może oczywiście to wzbudzać śmiech, natomiast widać, że to było coś więcej niż tylko, prawda, same zdobienie. Przychodzi mi tu kolejny przykład do głowy, mianowicie budynek w miejscowości Zbócz, gdzie mamy na dokiennikach i w szczycie ozdoby wycięte, na których widać scenę z polowania, czyli zająca uciekającego i strzelającego myśliwego. To oczywiście ujęte jest w sposób bardzo taki schematyczny, tym niemniej ten motyw jest bardzo czytelny. No i oczywiście okazuje się, że w tym budynku mieszkał kiedyś zapalony myśliwy, który w ten sposób chciał podkreślić to, że właśnie polowanie jest taką jego ulubioną, prawda, formą spędzania czasu. Cieśla stawiał budynek latem, kiedy oczywiście były odpowiednie warunki, natomiast ozdoby były wycinane zimą. I zazwyczaj albo to robił właśnie ten cieśla, który stawiał budynek, albo też już stolarz, któremu zlecano wykonanie tych ozdób. Warto tutaj podkreślić, że to było niezwykle kosztowne ozdobienie domu tymi detalami. No, jeżeli tutaj wspomnimy chociażby ganek, który mógł być zdobiony wieloma szczegółami precyzyjnie wycinanymi, to nawet te koszty przekraczały wartość w okresie międzywojennym krowy, więc było to też takie świadectwo, że w tym budynku mieszka ktoś bardzo zamożny, jakiś zamożny gospodarz. Zobaczcie, stać mnie na to, żeby ten budynek był tak bogato zdobiony. Mieszkańcy prawosławni musieli opuścić swoje domy i to w skali masowej. Całe wsie były wysiedlane na wschód i to trwało bardzo długi czas. Niektórzy wracali dopiero po 7 latach, gdzieś około 1922 roku. W 1915 musieli wyjechać. No i też tutaj trzeba pamiętać o tym, że te wsie, które były opuszczane, były przez wojska rosyjskie palone. Stosowano taktykę spalonej ziemi, czyli zboża, pola, wszystko to, co można było spalić, zniszczyć, to było zniszczone, łącznie właśnie z budynkami. I powracający z bieżeństwa ludzie, mieszkańcy musieli odbudować na nowo całą zabudowę wsi. To oczywiście wymagało poniesienia dużych nakładów, ale też te nowo wznoszone budynki
nie nawiązywały już do tych form XIX-wiecznych, tylko były to budynki wznoszone już według innych zasad, a więc przede wszystkim dach dwuspadowy, no i właśnie charakterystyczną ich cechą było bogate zdobnictwo architektoniczne. To, co mogłoby zatrzymać ten proces, to stawianie nowych budynków z drewna, a wciąż jeżdżąc teren widzę, że dominują budynki murowane. Aczkolwiek ten proces zmienia się, to znaczy coraz więcej jest tych budynków drewnianych, tym niemniej one stanowią zaledwie jakiś niewielki procent całości nowo budowanych domów. Widoczne jest to zwłaszcza na zachodnim Podlasiu, gdzie w niektórych miejscowościach już nie zobaczymy ani jednego drewnianego budynku. Myślę, że tutaj należałoby w jakiś też sposób formalny skłaniać osoby, które zamierzają budować nowe domy, do tego, żeby starały się, aby te domy nawiązywały do tej tradycyjnej, drewnianej architektury. Powinny być gotowe projekty. Wiem, że coś takiego się dzieje, bo miałem przyjemność brania udziału w jury konkursu zorganizowanego przez Narodowy Instytut Dziedzictwa, gdzie architekci zespoły architektów z całego kraju przesłały takie właśnie propozycje budynków nawiązujących swoim kształtem do tradycyjnej architektury drewnianej Podlasia. I warto podkreślić, że one spełniają zarówno te współczesne standardy, no bo oczywiście każdy chce mieszkać bardzo wygodnie w warunkach takich, które świadczą o tym, że żyjemy już w XXI wieku, ale jednocześnie to drewno jest tym materiałem tam dominującym. Coraz więcej osób docenia właśnie to, że mieszka w budynku drewnianym, bo jednak ten mikroklimat jest niepowtarzalny i jakieś światełko wobec tego istnieje w tym tunelu, prawda, do którego można dążyć i mieć nadzieję, że w przyszłości ta architektura przetrwa. No oczywiście jako muzealnik nie mogę tutaj nie wspomnieć o wielkiej roli muzeów typu skansenowskiego, Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej czy Muzeum Skansenowskiego w Ciechanowcu, które też są taką skarbnicą dla osób zainteresowanych drewnianą, tradycyjną architekturą, które chcą nie tylko zobaczyć gdzieś na archiwalnej fotografii, jak kiedyś te budynki wyglądały, ale dotknąć je, można powiedzieć, czyli przyjechać, zobaczyć, wejść do wnętrza i poczuć tą właśnie atmosferę starej, drewnianej chaty podlaskiej. I takich osób jest coraz więcej, które odwiedzają muzea, więc też to wskazuje na to, że to zainteresowanie drewnianym budownictwem jest cały czas obecne. Osoby, co warto też podkreślić, spoza naszego regionu, spoza Podlasia, też przyjeżdżają tutaj zachwycone tą drewnianą, tradycyjną architekturą, kupują domy. To też daje do myślenia tym mieszkańcom, sąsiadom tutaj, że jednak warto się zastanowić, zanim drewniany budynek, który jeszcze jest w dobrym stanie, zostanie rozebrany, bezpowrotnie utracony, że warto może jednak zatrzymać, a może wykorzystać go jako kwaterę agroturystyczną. Takie procesy też można zaobserwować właśnie w terenie. Ну што ж, заахвочваем шукаць натхнення ў традыцыі і запрашаем на чарговыя лекцыі з цыклу «Хто ты гэткі?». Падпісвайцеся на канал фонду Тутака, сачыце за нашымі сацыяльнымі сеткамі.